Góðan daginn, blikkar Narfjær, Kristi Steindórsson heiti ég og er leikmaður meistaraflokks. Ég var að klára æfingu dagsins, þannig að ég held að sé ég lagi að fara að gera eitthvað skemmtilegt núna. Þannig að fylgist með. Eins og við vitum öll og margir snillingar hafa bent á, að þá lifum við á fordómalausum tímum. Og þar sem að það er ekki hægt að mæta á fótboltaæfingar, þá er tilvalið að nýta tíman í að gera eitthvað annað. Og þú ert orðinn þreyttur eða þreytt á að vöka blóminn eða að fara í göngutúr í gulri viðvörun eða að horfa nágranna á Dr. Phil, þá er ég með hobbýið fyrir því. Pílukast. Eina sem þart er spjald eins og þetta annað. Pílur. Og síðast en ekki síst, píluskyrtu. Já. Kannski komið nóg að blaðri og ef ekki bara kasta nokkru pílum og sjá hvernig gengur. Já, eins og sjáðið, það var þetta ekkert mjög flókið sport. Já, nú bara að fá sér kaffi.